Yeah questo video è per te caro gatto, ascolta bene E ti accarezzo quando ti posi sopra di me Per gli antichi egizi eri considerato Dio Ti do da mangiare sempre le crocchette che vuoi te Ti stroppini per qualche secondo sopra le mie gambe e fai miau Mangi troppe poi mi sbocchi sul divano Prima ti accarezzo poi mi trancio una mano Non so se sei stronzo oppure è solo strano Preferisco un cane che fa puzza ma è più chiaro Se vuole giocare abbaia e poi giochiamo Se deve cagare abbaia e poi usciamo Tu mi aggoli a caso e fai i tuoi bisogni sempre mentre noi mangiamo Yeah yeah Manda questo video al tuo gatto